Tšau! Uus nädal, uus video. Jätkame Mersuga. Läheme siia laua juurde. Kohe näitan, mis head kraami ma kogunud olen ja mis selle nädala videos siis plaanis ära on teha. Kui näha on, nagu sildid voolikute peal ütlevad, siis käisin hüdroskandis ära. Mootriõli torud, käevkastiõli torud, vaakumi jaoks, turboõlitus. Siin taga on veel kolmik vaakumi vahele, et saaks mootori suretse teha. Igas klappid, asjad, tikpoldid uued. Mul taha lähevad siis flansid, aga flansidega on see jama. Kus need flansid mul on? Kuskil peaks olema. Flansid siis, mis teevad 5x120 teevad 5x112. Ja flantside küljes olnud tikpoldid on siis vähe lühikesed niimoodi, et tagant siin, ma ei tea, kas siin praegu on, jah, siin praegu on üks flants vahel. Tegelikult kui siit sisse vaadata, väga pole näha, tõmban tuld korra, siis tegelikult sealt see nii-öelda tikpolt ulatab mingi paar keeret. Ulatab mingi paar keeret välja, et noh, põhimõtteliselt see mutter hoiab seal niivin nabin kinni. Selle jaoks siis tellisin need pikemad tikpoldid, et need saab ilusti siit välja suruda ja uued asemele suruda. Peaks kõik okei olema. Nii, läheme edasi. See osakond sai läbi. Turbole siis viibend läheb välja laskele. Pole isegi veel siia seda vandet, kas sai õige asi. Tundub, et sai. Et see on siis 2,5 väljundiga. Lähme teeme... Harriga leppisin kokku, et lähen tema juurde, teeb selle kässari ja siis selle sumpsi appaibiga ära, et siis 2,5 pealt läheb koonusega 3 peale ja sealt toome siis kapotist välja. Turbole, siuke turbokaard nagu Karlil on, tundub kõvasti kehvema kvaliteediga, aga ma arvan, ma lasen õhuga vist siit ja veega ilusti kõik need tükid minema kohe alguses, et see turbo ei peaks nüüd endale sisse imema. Muidu tundub parem olevat isenest, kui see Karli esimene variant oli, aga kehvem kui see Karli praegu, no muidugi innavahe oli ka mingi, ma ei tea, 3-4 korda. Aga vast peab vastu, saame seal Haapsalus näha ilmselt. Siis turbole õlituse igasugused flansid, pealevool, mahavool, vaatame. See peaks siia minema. Sobib. Ja siis see peaks ilusti sellega kokku minema, siit üleminek. Tihendid loomulikult taga ratastele siis need pooltelgede kinnitusmutrid. Praegu mul on siin ka lihtsalt kinni löödud. Ma mäletan, et ma ei keerad neid täiesti õige tugevuse kinni. Siin on lihtsalt need said juba ära kõveraks löödud, et ma neid uuesti kasutada ei tahtnud. Seepärast ma võtsin uued. Aga nüüd oleks mul vaja teada Pemmimeestelt. Kuidas te pingutate neid pooltelje mutreid? Ma vaatasin 420 Nm, aga meil minu arust see Nm võti on mingi 200 või 250. Nii et seal tuleb siis teha mingit üks trikki, et 200 või see 250 plus siis mingisugune 90 graadi või midagi siukest. Kes on kokku puutunud ja oskab mulle öelda, siis palun. Kommenteerige või saatake instas või mida iganes. Aga see oleks vaja teada saada. Nii, liigume edasi siit. Taga on ju näha. Suur jäme stabikas. See on siis 124 kere pealt 2,5 diislit. Hea jäme. Sinna juurde siis uued need nii-öelda. Mina ei tea, mis need on hoidjad. Stabika hoidjad. Ja uued puksid. Mul olid küll Strongflexi puksid olemas, aga need on vale läbimõõdu, kui ma arvestasin, et ma võtan natuke veel jämedama stabik ette, aga praegu võtsin selle nii, et ma need ilmselt tellin uued, lähevad ka lõpuks Powerflexi, praegu sel hetkel lähevad need kummi omad. Noh, muidugi õlikuulerid siin taga. Selle ma sain Karli käest, see jäi tal üle lihtsalt kupeest ja siis tellisin ühe juurde. Näevad peaaegu samasugused välja, aga tegelikult ikkagi on erinevad, et eks nad mõlemad kuskilt Hiinast pärit ole. Kärjad on erinevad. See on siis 19 rida ja see vist oli 16 või 13 rida. See suurem läheb siis käivkastile ja väiksel läheb mootriõlile. Aga tundub, et ma tegin vist juba neid voolikuid tehes, tegin vea, ma oleks pidanud siia laskma teha. Need otsates lähevad siia.
sinna. Ma oleks pean laskma siia 90 graadi nurgata ja tegelikult. Aga selle peale ma sain, või sellest ma sain aru alles siis, kui ma nüüd garaasi tulin. Sest et kui, kuhu iganes ma need kuulerid või mis iganes pidi ma need siia panen, siis see pööramine tuleb väga, väga järsk. Et nendega võibolla saab kuidagi praegu hakkama, aga ma lasen need ilmselt tulevikus kas uued teha või siis äkki saab siit piisavalt on pikkust, et saab siit maa lõigata ja panna uued otsad lihtsalt. Aga millest alustada? Ma arvan, ma panen see stabik all ära, siis on tollega tehtud. Eelmis korrast jäi veel võlgu see nii-öelda piduritoru. Nood võiks ära teha. Kütsitorud võiks ära teha. Siit on vaja otsad natuke lühemaks lõigata ja pumpa ära vedada. Siis saab põhimõtteliselt kütuse sisse valada. Ja vaakumid asjad, eks ma hakkan siit laua pealt järjest neid asju võtma siis ja üritan selle laua tühjaks saada. Voolikute asjade panemine tegelikult peaks väga kiire olema, et siin ei ole mingit leiutamist ei ole vaja, et peaks otse külge minema kõik. Rohkem on leiutamist igast nende radikate kinnitustega ja sellest asjadega. Ongi, stabikad ära. Ma alustan siis nendest asjadest töösõnaga, mis ei vaja leiutamist, mis saab kiirist ära teha ja siis jätame need leiutamise asjad lõppu. Saab nende peale natuke mõelda veel, kus, mis ja kuhu. Võt, ma hakkan tööle igal juhul. Eks ma siis hoian teid kursis, kui ma midagi on valmis saanud või millegi on hädas. Esimese asja saab tehtuks lugeda. Stabiks on all. Käib ilusti mootorist mööda. Siin jällegi. Aha, tegelikult pigem isegi ei käi. Ruum on suht vähe. Ideaalistaks võinud sobida, aga praegu mulle tundub, et võib-olla ikkagi ei sobi siis. Ühesõnaga ma pean siin veel vaatama. Võib-olla annab seda... Ma pean siia ikkagi mingisugused spacerid vahele panema. Et ei saa seda päris nii jätta, tuleb veits kaugemale välja tuua. Siit on natukene vaja, palju ei ole ruumi vaja. Praegu on nagu... Tegelikult on vahe sees. Mingi nurgaalt päris vastu ei käi, aga... Kui see mootor nii-öelda vibreerima hakkab, siis ei ole eriti optimaalne, et ta nii lähedal on. Et ta võib siia kuredi karterisse mingi kuredi mõra sisse teha või midagi. Et sellega pean natukene siin veel timmima. Vahepeal tegin mootori suretsega valmis. Vaakum voolik siis. Läheb piduri võimu. Siin on kolmik vahel. Kolmikust läheb siis sinna klappi. Klapil on siis niimoodi, et kui voolu peal ei ole, siis läheb alt sisse ja sellest tähendab, läheb sealt sisse ja see on ühendatud kohe selle alumisega, mis läheb siis otse pumpa. Ehk nii kui vool tagant ära läheb, hakkab mootor ise enda vaakumiga siis ennast välja suretama põhimõtteliselt. Ja kui vool on peal, siis on ühendus katkestud, on ühendus sinna ülemisse, kus on lihtsalt pime ees. Ja põhimõtteliselt siis nii kui vool ära kaob, mootor ise toodab vaakumit, aga samal ajal siis ka suretab ennast välja. Et nii kui mootor käib, siis on vaakum olemas ja mootor jääb seisma, siis vaakum kaob ära ja nii ongi. Suhteliselt lihtne ja lollikindel lahendus peaks olema. Aga nüüd ma hakkan siis kütsetorudega tegelema. Et vaatasin ära, kumb on pealevool, kumb on mahavool. Et siin on need kütsetorud, need vased. Alumine siis on kütse pealevool, mis peab minema... Siis mõtlen, kumba ta läks. Kütse pealevool läheb siia. Pumba küljes olevas otsa. Ja tagasi vool siis tuleb siit filtrikorpuse küljest. Läheb ülemisse. Kasutan siis seda piduritorude komplekti. Surun otsad veits niimoodi paiste, et sinna tekiks juhuke toru. Muidu on nagu sirgeäär, siis tekiks sinna väike krae nagu, et see voolik ilust taha jääks ja klambri saaks sinna peale panna. Et ei tekiks mingisugust kütuse... Et suure rõhual siis see kütuse torulist lahti tuleks, et sinna mingi klambrit saaks peale. Võt, teen siis väikse update enne, kui ma ära unustan, mis ma siin juba kõik ära tegin. Kuigi ma juba vist peaga unustan. Kõigepealt tegin ära siis kütsevoolikud. Nagu räägitud, peale tagasi vool. Tavaliselt mustad kütsevoolikud, midagi erilist ei ole. Ja siis piduritorud said ära tehtud. Siit taga siis läheb kässarisse. Ja tagasi läheb siis edasi siit sellest
Vaat sealt jätkust läheb edasi siis. Tuppa ilusti sealt avast. Ja mis mul tuli meelde nüüd, ma hakkan õhutama, et mul esipiduritel tegelikult olid ju need tiftid ja klotsidele laiali surujad puudu. Et kui ma need supportid ostsin, siis siin neid kaasas ei olnud. Need ma ka olen vahepeal ostnud, aga ei ole külge pand, sest et ei ole vaja on midagi siin piduritega teha. Ja mis on veel ära tahaks teha tegelikult on see selle nii-öelda, mis kinni hoiab piduri ketas, selle tahaks ära teha. Siin läheb minu arust, mul olid olemas mingid mutrid või need, mitte mutrid, poldid. M8x1 selle jaoks on mul ostetud M8x1 keermepuur. Teen sellega ära. Vot nii, näeme varsti jälle. Ma hakkan siis õhutama igal juhul. Nii, piduritega ei pooleli siis paar päeva mööda läinud. Too õhtu siis veel tegin kõva pumpamist, pumpasin õhku välja piduritest. Ütleme nii, et 75% oli õnnestunud ja 25% oli ebaõnnestunud. Mis on hea, ükski vooliku ühendus, panjo või mis iganes pidurite juures ei leki. Et esimese korra kohta ma arvan hea tulemus, polnud enne neid piduritorusid üldse teinudki ja oli YouTubist kasu. Aga 25%, mis siis failis, üks esimene support, millel ma suutsin õhutusnipli sisse ära murda ja sinna otsa veel ühe torksi ära murda ja üritsin keevitsega ja üritsin igat pidi, aga kätteda enam ei saanud. Kuigi ma olin selle nipli ennemalt välja keerand ilusti enne värvimist, siis kuumutasin teda lahti. Panin lihtsalt tagasi, et uue nipli peale värvi laseks ja enam ta sealt välja ei tulnud. Õnneks aga sain uue support samasuguse. Lamutsin ta juba laiali. Siit siis võtan ainult selle ühe juppi, kus on nippel küljes. Selle juba lasin, kuumutsin lahti. Tuli ilusti välja. Lasin natuke traatarjaga üle puhtamaks. Võtan siit selle ära siis ja panen tagasi muud, siis ei olegi väga teha, kui siit tuleb natuke jälle modifitseerida seda, et ta väljast mööda käiks. Et siin näha ka liha tegelikult on tal kõvasti peal, et see toru jookseb siit. Ja noh, me lifime siit võibolla mingi millimeeter maa kui sedagi. Noh, õnneks suhteliselt lihtne. Kõik remontkomplekt, mis siin enne oli, see jääb vana. Midagi ümber vahetama ei pea tihendida ainult, mis siin on. Need paneb uued ja läheb kokku tagasi, muud ei olegi. Mis ma veel vahepeal tegin? Üks päev siin olime garaasis, siis ei filminud, aga panin stange uuesti ette, vaatsin kuhu need õlikuulerid panna. Et korra oli plaan, et paneks tule asemel, aga siis ma vaatsin ikka, et see on siuke sketsi teema. Viskasin stange ette, et vaadata, kuidas ta mahub sinna. Ja lähevad väga ilusti sinna alla udukate taha ära voolikud. Praegu tulevad siit tule alt. Ma olen teile põlema. Ma olen tegelikult selle põlema. Nii. Praegu jooksevad siit tule alt. Käivad veits vastu. Ma vaatan, aga tahaks natuke paremini vedada. Need on siis mootorõli kuuleri omad. Teist poolt ma ei ole veel paika pand. Vaatan, kas ma täna jõuan või ei jõua. Ma tahtsin vaadata, kas mul ühed asjad olid siin üldse kirjas. Mis ma juurde ostsin just. Ei olnudki. Tegelikult ükskord, kui ma seal seda, siis kui ma tegin seda kardaani muff või seda kardaani vahepukki tegin, siis ma vaatsin, et need kuradi kardaani leevendid on mõlemad mõrased ja võtsin need kuued, et need tuleb ära vahetada, aga see on ka siuke suhteliselt kiire töö. Aga jah, ma ei tea, ma täna üritan selle piduriga ühele pool saada, kui jõuan, siis paneb mingid turbo ka äkki külge ja mingid voolikuid veel, mis jõuab. Ma arvan, ega selle videoga on praegu kõik, praegu see nädal rohkem jõua lihtsalt ajaliselt, et kui reedel jälle video välja panna. Aga siis enne võistlusi saab ühe video veel teha, et plaan on ikkagi kindel, et Tartusse minek, noh, vaja veel sillast end siis ära teha. Ma arvan, pühapäevaks saab auto niimoodi kokku, et põhimõtteliselt saab sõita ja siis jääb ainult silla stent ja võibolla lähme kuskile testima ka. Vaatab seda asja jooksvalt, kuidas jõuab. Võtaga, ma jätkan nende piduritega. Ta on. See läks väga kiirelt. Õhutsin ära ka. Lihvitud kõik kuskil 20 mintse töö oli see.
Nüüd võtsin turvo maha uuesti. Ajasin selle õiget pidi paika, et on õlitus sisse on üleval ja õlitus välja on all. Sain see kord klambri isegi ise tagasi. See on jube kehva saada, aga eelmine kord Sander aitas, see kord sain ise. Ja nüüd jauran siin all selle nii-öelda originaal õlitustoru. Kas ma pääsen siia ligi või? Ei pääse alt poolt. Ühesõnaga see vaja ära saada. Siia läheb siis panjoga uus toru, mis sai sealt hüdrost võetud, aga see on mingist pehmest materjalist. Ja ta tahab juba edalt ära painduda nii, et ma peaks sinna selle silmuse kuidagi otsa saama. Et ma pean ilmselt ülevalt lihtsalt otsa maa lõikama ja silmusega proovima. Ideaalis ma oleks tahtnud üldse padruniga teha, millel on kõik küljed nagu otse. Või noh, olekski see, mis iganes. Kuue küljega otse saaks sealt keerata. See oleks kõik kindlam, et midagi ära ei murra. Aga jah. Selle, kus juures sellega ma vaatsin, et niimoodi kui ta all asendis on, siis ta on jubedalt siin vastas. Aga kui auto maha lasta, siis siin oli tegelikult täitsa suur vahe isegi sees, et mingi sõike 5-6 milli võibolla isegi. Sõiduasendis tundub, et on kõik okei. No. Aga ma jandan edasi siin. Mul tegemist jagub küllalt. Selle õli otsa sain kätte. Et lasin lihtsalt saega pooleks. Ja panin padruni peale, tuli maha. Siis tõin näha ka, et seda on enne vist. Maha kisutud nurgad on päris muljund. See pärast libise makski. Aga mis sellega seoses selgus, see ei ole M12, nagu ma arvasin. Minu eeldus oli see, et siin otsas on M12, siis järelikult teis otsas ka M12, aga see on hoopis M16. Ja õlitoru, mis ma lasin teha, on ikkagi M12 panjoga. Aga õnneks ma sain poest siis M16 üleminek M12. Nii et siin on juba praegu näha, see üleminek on siin küljes. Nii et sellega läks suhteliselt lihtsalt, praegu ümber midagi tegema ei pea. Kuigi ma mõtlesin, et ilmselt võibolla oleks parem, kui siin ikkagi M16 panjo oleks. See tähendab seda, et siit nagu õli on piisava survega tuleb siia, et siin kui ta nüüd väiksemaks läheb. Aga ma ka ei tea, samas ma arvan, et see on piisav. Vaatame, eks saab teada, kui midagi läbi läheb. Aga praegu ma tegelikult ei hakka üldse sellega tegelema, kuna ma sain teada, et ma pean keevitse kohe-kohe varsti tagasi viima, siis ma pean veel paar keevitse tööd ära tegema, mis mul tegemata on. Et kuna plaanis on need siledad paput sealt garaasinurgast alla panna, siis reeglite järgi ükskõik, mis klassis sõidad isegi rannvatsub rangis, peab olema kardaanirõngas materjalist siis 6 mm paks ja 50 mm lai ja 360 graadi ümber kardaani. Ja see on siis vaja ära teha. Ossin selle jaoks üks lati. Idee on mul siis selline, et kui see on kardaani tunnel, siin jooksub kardaan, siis ma teen kolmest jupist samamoodi, mis imiteerib seda kardaani tunnelit praktiselt. Ja siit siis keevitan kokku, nurgat teen kolm juppi ja siis siia teen alla siukse kujuga samuti kolmest jupist, keevitan nurgad ära ja siis läheb kahe poldiga, siit poolt kahe poldiga, siit poolt läbi kardaani tunneli kinni. Ja ma arvan, et peaks olema lahendatud see olukord. Siis on ka see, et siia alla jääb tuleviku tarbeks siis piisavalt ruumi veel sumpsi jaoks ka, kui vajaleb. Noh, reaalsuses on see, et ta võib ka suurem olla, sest ma võin selle ära võtta. Driftis ei ole minu arust nõutud kardaani rõngast, nii et kui me lähme kunagi veel träägi sõitma selle autoga, siis lihtsalt paneb selle appaibi sinna alla või noh, alla peale külge. Ja paneb selle kardaani rõnga ka, aga muidu võib selle sealt ära visata, siis ta ei ette. Ma arvan, see ongi praegu kõige parem idee. Käisin täna veel kiirelt poes, ossin 2-3 tollist põlve ja ühe ülemineku. See siis hakkab istuma siin otsas põhimõtteliselt, see läheb veits lühemaks. Ja kuna sirget toru ei olnud saada onninenis, siis ma võtsin 2 põlve ja siis saab teha vist siukse selle tilgakujulise lõike siia. Ma ei ole seda ise kunagi teinud, aga ma arvan, et ma leian kuskilt mõne video, kuidas seda kõige õigem teha on. Ja siis jah, vaatab, teeb hoopis sellise, kuigi algus oli plaan, et tuleb siit nagu otsetoru ülesse.
Et siis nagu keegi ka juba kommentaarides pani, et traktor flap otsa, see nagu mõte oligi. Aga võibolla tuleb hoopis selline. Vaatame, mis saab. Ei ole välistatud kumbki variant. Aga praegu siis nagu öeldud, hakkan selle kardaani rõngaga pihta. Sellised jupid siis. Loosen praegu täppidega kokku. Lihtsalt siis saab ära proovida. Ja kui sobib, siis teen uuesti lahti ja teen siia ilusti siuksed diagonaali lõiked, et siit saaks paksult täis keevitada ilusti. Et ei oleks mingi suvalised pinnad lihtsalt keevitatud, vaid oleks ilusti läbi. Et võibolla või siis teeb nagu teravaks, et saab siit selle seespoolt ilusti läbi keevitada ja siis väljaspoolt ilusti. Et jääks hea ja tugev, et kui see kardaan sealt valla peaks pääsema, et siis oleks ikkagi turvaline. Lähme vaatame sealt poolt ka, kuidas ja kuhu ta läheb. Nii, ma täpitsin ta kokku. Üritan ühe käega siia nüüd paika saada. No, polegi nii. No tegelikult mul olid magnetid, äkki need aitavad. Kudagi püsib praegu. Aga noh, saate aimusid, kuidas ta olema hakkab. Põhimõtteliselt ma arvan, et soovib. Nagu öeldud, siis võtan lahti, lifin ära. Ja siis teeb siia alla ka selle. Ühenduslüü nii-öelda, mis siit siiani läheb. Ja siis peaks nagu safe olema, et 150 milli kardaani ristist. Praegu siis, isegi vähem on ju. Ja keskkoht on 150 peal umbes, nii et sobib igati see asukoht. Ja selline ta siis sai. Talumise jupi tegin lihtsalt, lõikasin siit väiksed soonet sisse. Päris läbi ei lõigand, painutsin ära ja lasin nurgad keevitsega täis uuesti. Jäi suhteliselt hea. Aga ma arvan, et selleks videoks ongi kõik vist. Vaatame siin kiirelt selle nimekirja veel üle. Mis tehtud on? Otsin mingi pliiatsi ka. Tõmbame tehtud asjad maha ära. Vaatame siis. Tikkpoldid tegemata. Tagumised laagrimuutrid tegemata. Sillapuksid üle vaatamata. Kardaani rõngas. Paigas veel ei ole, jätame selle lahtiseks. Käukast kinnitus on veel üle vaatama, ta kässar sai paika. Selle ma olen juba kergelt maha tõmmanud, tõmbame uuesti. Kässari toru on tehtud, mootori suretus on tehtud, vaakum pidurile tehtud. Mootripadjad tegemata veel. Andurid, releed, ventikad, kõik on tegemata, õli jahuti plus torud. Põhimõtteliselt on tegemata veel, käukast jahutus tegemata, iitse tala. See vist juba sai eelmises videos tehtud. Mis siin on, väljas kolle, põhimõtteliselt käis peal, toru välja, väljas kolle, on keevitud, toru välja on tegemata, IC torustik pole 100% valmis, ma hakkas seda maha võtma, sisse lase paika ei ole, piduri vedelik, tehtud, off gear, käekohast luukust, rehvid, turboõlits, jahuts, nuka, vända, pin, igast maa, kütsuvoolikud on küll tehtud. Selle võib maha tõmmata. Jämedalt ma ütleks, et 50% on tehtud ja 50% on veel teha. Tundub, et tuleb üsna töine nädal veel siin enne võistlust. Ei ole valmis veel, aga ei ole liiga palju enam teha ka. Ma arvan, et kõik on okei, oleme ilusti plaanis veel. Kirjutasin siin veel paar asja üles, mis on vaja teha ja selle panin ka ikka paika. Näitan veel viimaseks asjaks. Altkeere siin kinni, ülevalt on veel vaja teha. Aga üldiselt mulle tundub, et oleme ilusti ajakavas veel. Mingisuguseid suuri takistusi ei paista. Ja eks siin, ma arvan, paari päeva jooksul on tegelikult nagu auto sõidu valmis, et saab proovida juba. Ja siis järgmine nädal saab sillast endi teha ja siis võibolla testima minna. Aga nagu ikka siis, et kommenteerige ja visake laike. Ja laitke ka ja kiitke. Üldiselt tegelikult tundub, et Mersu videod on suht ebapopulaarsed. Teeks üks testi, et kellele Mersu ikkagi meeldib, siis kirjutab alla. Saab näha palju neid Mersu videote vaatajaid kokku on. Aga järgmine video tuleb siis jälle Mersust. Tahaks loota, et järgmise video lõptulemus on see, et teeme väikse tiiru uuesti nii, et kõik asjad on küljes, kõik toimib. See nagu eesmärk on. Aga näeme siis juba järgmine ajal.